Okay, nu. Do mi povos denove. Fakte mi malŝargu, ĉar mi ŝargu, ĉar mi ne povas venki sen miaj armaĵoj. Mi ne tre ŝatas fari tion, sed mi pensas ke mi devas. Do, de nove ci tiu granda batalo de la, en la comenzo de la levelo, compreneble. Unue mi volas mortigi tiu in... Diabloi... Diabloi... Car facte ili esas tre dangera, car ili pafas tia rapide. Fec. Anca tiu sagoianetor facte pafas rapide. Ah. Au, au. Bone. Muron, yes, bene. Fakte, ĉu mi iru al la zagojoneto? Nu, mi jam faris, do mi devas nun daŭrigi tion, mi supozas. Sed mi zorgas pli pri la viroj, kiam ili aperas de malantaŭe, ol pri ĉi tiu zagojoneto. Bone, ili interbatalas denove. Jen, viroj. Ok, bone, mortis. Anca tiu, bone. Kiu venkis ci tie? Mi estias. Ja, estas alia morta sago Johaneto tie. Do, mi ne scias, ĉu interesas vin ĉi tiaj ĝisdatiĝoj. Ah, ĝisdatigoj, sed... mi ankoraŭ ne trovis... laboron kiel tradukisto. sed mi ĉiam havas novajn ideojn por kiel trovi laboron. Ekzemple nun mi havas ideon viziti eldonejon kiu kiu aldonas interalie libroj pri biologio kaj aliaj sciencaj aferoj, sed specife biologio, kaj antaŭ fariĝi tradukisto, mi studis biologion. Do, fek. Ankoraŭ mi devas... Oh, jes. Jam malaperis tiu kranio de la viro. Bone. Do, antaŭe mi studis biologion, kaj pro tio, ke mi havas do sperton pri... Nu, scion pri kaj biologio kaj tradukado, eble mi pensas ke mi povus esti bona iu bona por ili por traduki iliajn librojn. La problemo estas ke mi ne tute certas ĉu ili eĉ eldonas tradukitajn librojn. Sed mi estos en tiu urbo kie ili estas venontsemajne, kiam mi filmas ĉi tion, do jam estis tie kiam vi vidos. Kaj mi do planas iri viziti ilin tiam. Kaj fakte inter la libroj kiuj pri biologio kiujn ili eldonis estis du al kiuj skribis nu po du verkistoj. Kaj el ambaŭ paroj mi konas unu verkiston persone de mia tempo studi biologion, ĉar ankaŭ ili estis biologiaj studentoj tiam. Do mi ne scias ĉu tio helpas, sed almenaŭ mi havas ion por diri kiam mi vizitos ilin. Do mi esperas ke ili povos eble. Nu, doni al mi libron por traduki. Kaj mi pensas ke mi diros ke mi povas traduki ne nur el la angla, sed ankaŭ el la germana kaj la franca.
ĉar se ne temas pri romanoj kaj tiu eldonejo ne vere eldonas romanojn. Mi pensas ke mia franca kaj germana eble estas sufiĉe bonaj. Ne por mem verki en tiuj lingvoj, sed eble ja por kompreni tion kion oni skribas en ĉi tiu lingvo. En tiuj lingvoj kaj tio estas la plej grava afero kiam oni provas traduki el tiuj lingvoj, kompreneble. Do mi esperas ke ankaŭ tio donos al mi pli da ŝanco esti akceptata kiel verkisto. Mi ne ŝatas batali kontraŭ kaj la virinoj kaj la ovaĉo samtempe. Mi ankoraŭ ne scias kion fari. Aŭ fek, kion fari pri tiuj tiuj minotaŭroj. Tio estas tiel danĝera. Eble mi devus eniri tiun enan ĉambron, tiun mezan ĉambron, por havi spacon por eviti ties kuglojn. Se mi ne certas, ĉar fakte vi ĉar mi pensas ke tiel mi simple batalos kontraŭ pli da ili samtempe kaj fakte eĉ la plia spaco tiam ne vere helpos min, mi pensas. Sed eble mi povu, ĉar batali per sur tiu ŝtuparo vere ne estas tre helpa. Aŭ, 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 fek. Trafas min multe tro la kugloj. Vi estas tro multaj. Oh fek, tio estis kugloj de virino de malantaŭe. Ĉu vi vidis tion? Ili sekvis min malrapide. Kaj bone. Jes, tie ŝi estas. Kaj bone. Ĉu estas iu tie? Mi ankoraŭ bezonas pli da vivo. Mi ne volis uzi mian plej grandan resanigbotelon, tiun... nu, ĉi tiun, mi ne scias kiu estas. Pokalon eble, mi ne... pokalo eble. Nu, ĉar tiu estas tre valora. Ĉu mi povas... jes, mi devas... devas esti la eno tie, jes, fakte mi jam povas vidi tiun minotaŭron. Mi ne volas ke ili... ke ĝi jam pafas al mi tra tiu muro. Mi ne scias ĉu ili vere povas trafi rekte tra muro. Eble nur sur iometa muro, mi ne certas. Sed ĉiuokaze mi ne risku tion, se mi ne devas. Do ankaŭ, jes, mi volis diri, ankaŭ restas ĉi tiu ovaĉo. Sed ĝi ne pafas. Bone, bone, mi jam ne tro timas tiujn, ĉar se ĝi ne pafas per tornadoj, mi povas facile, sufiĉe facile, se mi havas sufiĉe da spaco, eviti la kuglojn, kiujn ĝi pafas. Okej. Pli da aferoj. Kaj mi volas iri tuj ĉirkaŭ ĉi tiu. Fek. Okej, mi ne prenis tro da damaĝo. Se mi scias ke mi devas tuj provi eviti, ĉar se ne... mi certe
En tiu eta spazio mi prenus multe tro da maggio de tiui cuploi. Che mortu. Il rescene venos baldo. Ciam. Restas nur unu. Fec. Sed, iam estas multai subite citie. Ec viroi, odo, ciu aperis plida ili pro tio che mi activigis tiun nu tiun nu ma fermis tiun pordon aŭ ĉu ili simple hazarde venis de la mezo aŭ tiu mi ne certas. Okay. Nu ĉiuokaze mi batalu iomete ĉar nu ili devas morti kompreneble. Pensas che mi circauiros la levelon. Ili certe ne attendas tion. Se mi pensas che eble estas malpli da ili samtempe se mi venas ĉi tie. Ok. Estas bona? Ti estas alia? Ok, bona. Do, mi memoru denove ĉi tiun armilon. Eble mi povos uzi tiun kontra la minotaŭroj. Sed unue mi kontrolu ĉu ĉi tiuj jam mortas nun? Jes. Mi ĉiuokaze ne devas iri tien, ĉar mi jam prenis tion, krom se mi volas uzi. Fek. La teleportilon. Sed mi pensas, ke mi ankoraŭ ne estas sufiĉe senespera por fari tion nun jam. Fek. Mi ne ŝatas tiujn etajn malamikojn. Mi volas nur zorgi pri tiuj grandegaj. Okej, tie estas tiuj flamoj. Fek, ankoraŭ estas diablo.